reproché à Kastner par la suite deux choses. On lui a reproché d'une part d'avoir sélectionné un certain nombre de privilégiés, des gens de sa ville natale, donc de Cluj, des membres de sa famille, dont son beau-père, le docteur Fischer, qui était le chef du soi-disant Judenrat, des sionistes également. Ça a été le premier reproche, donc. Et le but de ces négociations avec Eichmann, c'était cela. Et par ailleurs, on lui a reproché de ne pas avoir averti les gens de Cluj et les gens des autres ghettos, et en disant que s'il les avait avertis, s'il leur avait dit que la destination des transports était à Auschwitz et l'extermination, ce que Kastner indubitablement savait puisqu'il en parlait très ouvertement dans ses négociations avec Eichmann, et que Eichmann lui en parlait très ouvertement. On lui a reproché donc de ne pas avoir averti les gens, et ceux qui lui reprochent cela disent que si les gens avaient été prévenus, bon, ils auraient pu s'enfuir, la frontière roumaine était toute proche, à 3 km, etc. Si un chef autorisé de la communauté, par exemple Kastner lui-même ou le docteur Fischer, s'était présenté devant les Juifs et avait dit voilà, ces transports qui vous emmènent vers l'inconnu vous emmènent en vérité à la mort, c'est une certitude, essayez de fuir ou révoltez-vous, etc. Qu'est-ce qui se serait passé? אני חושבת שבהיסטוריה אין היפותזות. מה היה קורה לו? אין דבר כזה מפני שהדברים קרו איך שקרו. אי אפשר לענות מה זה היה קורה לו באמת אנשים היו יודעים שמובלים לאושוויץ, ומה פירושו של המילה אושוויץ. אומרים שאנשים היו בורחים לרומניה, אבל ברומניה באותו זמן היו אותם הגרמנים שהיו בהונגריה. סביבנו הייתה איזו אוכלוסייה עוינת, לא היו שם פרטיזנים, אני לא שמעתי מאף פרטיזן אחד. אף אחד לא אמר לנו שיעזור לנו. היו לי קשרים, היו לי חברים נוצרים שביקרו אצלי כל יום לפני שהוכנסנו לגטו. אף אחד לא אמר שהוא מוכן להסתיר אותי.